Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Edukasi kembali teman-teman. Nah, ini ada masuk laptop Acer Netbook ya, seri Aspir ES11. Serinya ini 132C7SV. Oke. Ini Celeron, harddisknya RAM-nya 2 GB, DDR3 seri yang L low, harddisknya 500 GB. Apakah netbook ini bisa di-upgrade? Ya kan, bisa. Oke, saksikan terus channel SS Komputer, klik link di bawah selengkapnya. Oke.